Aijjar din ibá bade añárar bafdadar sompotti ekkuare furai félaiye de din ibá. Musolman ól, ei 25 Agostor bidiyo hoito onor dorbarot giyé, lidar ólor sókor faní hoito onor sókor fokasor mazé foijjé, sóto sóto masum bacca ókkolor hañdani hoito one zainno, murubbi ólor, alem ólor sókottún sókor faní zoijjé de hoito one deikkó. Arkanor 40 lokkó Rohingya musolman, e aijjar 25 Agostottún Allah taala onore ki talim hásil goríbolla hoó, añárar ekka hoó. Ki one ze decót asé, e decór mazé boi tákon, yián ki Arkanor 25 Agostor notija? One ze decót asón, e decór mazé kurma fulu hát tákon, yián ki 25 Agostor notija? نہیں ہے, یہ 25 اگست کی نتیجہ نہیں ہے۔ Arkanor 25 Agostor notija ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin nombor ziyán añárattún talim hásil gora foré, yián óilde pitibir hono lidare, pitibir hono anase kanasor zimmadar óle, onor Arkan, Sonali Arkanor zominor malik bonibolla onor modot no goribo. E 25 Agostor tesara nam, titiyo nombor nam ziyán asé, yián óilde roktor modde zodi onor zodi fuk no aiyé de óile, maleriyar fuk fa no za de óile, hala jondisor fuk zodi fa no za de óile, ó Arkanor bezailla rokto, zailla rokto bezal hono misrito óiye de no. Ó Arkanor foriskar rokto ola musolmanor maiyafua morotfua, aijjar 25 Agostor tesara nombor cikka yián ki hoit faro né? Yiánor nam óilde onor rokto zun asé, unore gorom goríyore, Kuran edde hadisor sóhi torikare samne diyore, aijja óite loiyore, ekebare onor hók zetodin hásil gorí no faro, totodin foijjonto onor roktore thánda no goríyore, onor roktore kafer ólor befare gorom goríyore, har uggwá zuan ókkolore toiyari loiyore, Arkanor kafer ókkolor sáte mukabela goríbolla, lorai goríbolla, aijja 25 Agoste onore talim diye, subhanallah. Agost aile fotaka hátot loi, zanda hátot loi, bouta hátot loi douribo. Erfore gonta 2 gonta misil miting céc gorí bade górot aibo. Cúdu yiánor nam 25 Agost no. 25 Agostor aró bohú maana asé, bohú torika, bohú torjoma asé. 25 Agostor aró torjoma ólor bútore ekkán torjoma, ei dinor modde Arkanor fottíek rokto ola manúcor roktore gotgoran diya cúru goron, yiáno ekkán 25 Agostor torjoma. Añára to cúdu zara 25 Agostor modde córik óiye, beggúne dhowar diye, zo diye, boro boro awaz diye, misil goijje, naraye takbir hoiye, erfore handi randi górot aigi. Kintu one zodi 25 Agostor bútore zodi arektú goliyore zodi risarc goron, tohón faiban de, 25 Agostor bútore gairotmon Arkanor Rohingya musolman ókkolor zodi taza rokto táke de óile, ze roktor maze ki no óiyo, fuk no óiyo. Roktot fuk óile abar ki no óibo, rokto gorom no óibo, saiyo. Ze roktor modde maleriyar fuk fa no za, ze roktor modde hala jondisor fuk fa no za, eroimma zodi taza rokto zodi hono Arkanor Rohingya musolmanor córilot táke de óile, aijjar dinor modde Arkanor ekkana no ekkana oboicói ibar córilor modde ekka gorí Arkanor cetona hámaha uiththé, hámaha uiththé. Thík. Ar zodi ére zaiyóre tuñí Arkanor hotá yó forai félaiyo, Arkanot keéngorí soillíle, keéngorí háiye, keéngorí loiye, hoçé zai, taólor sokor faní zoijjé de aijjar din. Sóhoz noó. Zibá fura koumor nomainda, kualar nomainda hísabe maincé basí loiye, eroimma neta ólor sokóttu aijja sokor faní zoijjé diya fura duniyai haindé aijja fura duniyai. Sóhoz noó eto. Netar sokóttun sokor faní zoron, yián eto sóñço ham noó. Dorod loiyóre muhábbotor sáte hotá hoiyé de, Arkanor hotá monot uçí, Arkanor seku, Arkanor kolfona, zontrona ontoror bútore lagi netar sokóttu sokor faní bair. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor batac háiye de musolmanor maiyafua morotfua, ói somosto manúic ólottún Arkanor muhábbot aidé no, sóñço sóñço masum bacca. Arkan hoilé no sine, Arkan hoó de yián hoikká hoó. Rejistar kemfot zaicó, Arkan hoilé no sinedde bohú musolmanor maiyafua morotfua asé, zarar zonmo Arkanot no, 40 bosór, 30 bosór age aiccé furan restar kemfor bútore. Una Arkan uttor mikká ne náki doin mikká ín no zane. Arkanor halor batac no há, zalor batac no há, alor batac no há, dánor batac no há, fol furutor batac no há. Ó duniyar musolman, eremma 10 bosóror bútore zonmo óiye de Arkanor Rohingya musolmanor sóro sóro masum bacca, añí ítarar hotá onorar samne boyan gorí de no. Ói somosto Arkanor manúic ólor hotá tuli dóribolla sai, ze somosto manúic ól gudam mazé mas zai, zai buraito no dedde óile, añáro guda no óide óile, onor ongcó no tákedde óile, onor guda no óide óile, Allar bonda mayus no óiyo, sóro sóro fóñço ola zal diyóre, halot zaiyóre, mas saiyóre, fuzziyáindor rizikor bebosta goijjé né náki no goré? Sur gorá no foré, dhaháti gorá no foré, arek góror gudam mazé ratiya fini dhála no foré, arek góror gudam mazé ratiya Thailand zal boca no foré, arek góror gudam mazé eremma zal mariyóre mas dóra no foré. Ó gorib manúic ól, zibáttun kissú nai, íballa Allah diya dóriya de hal accíl né náki no accíl? Tóile cúdu 25 Agoste añí edde onore cúdu boro boro awaz diyóre góror bútore dhúki zon goi. Sára pitibir manúic ólore, lidar ólore, lidar ól ókkol zon asé, ICC court-or zimmadar ól, White House-or zimmadar ól, fura pitibir modde 56 anottún aró beci musolmanor dec ólor lidar ólor samne cúdu awaz diye de no, cúdu bisar dayer goijje de no. Ó Arkanor musolman, ziba Arkanor batac háiyo, ziba Arkanor faní háiyo, ziba Arkanor torhari háiyo, ziba Arkanor hána háiyo, ziba Arkanor eremma zal mariyóre halottún mas háiyo, gudar mas háiyo, Arkanor gasor fol furut háiyo, aziya 25 Agostor din ziyán soli giyói, ei dinor modde onottún Arkanor niyamotor ekká gorí óile sinta aiyón sa. Ekká gorí óile onottún aziyar dinor modde hámaha dakka lagon accíl. Thík. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, uiba hakiki Arkani, sothík Arkani, ziba aziya 25 Agostor modde nizor sókottún sókor faní zorait faijje, sóro sóro masum ól hañdedde dehá zar, lidar ól hañdedde dehá zar, munazator cómoi hótib ól, waez ól hañdedde dehá zar. Ó musolman, aziya eto boro dinor modde zodi tuáñr munazator modde sókor faní no zore, lidare boktobbo dibar cómot hañdedde halotor modde onor sókor faní no zore, tóile tuáñttún Arkanor honó sinta fikir nai. Cúdu 25 Agost rait ói giyói, sókal bela 25 Agost cúru óiye, rait céc óiye, mogoribor thaim ói giyói, hoóde 25 Agost hótom ói giyói, górot aigiyói. Yiánor nam ki cúdu 25 Agost falon gorá? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, erfore Arkanor Rohingya musolman ókkolore 25 Agoste arekkán talim dibolla sar. Ek nombor talim faiyé de sára pitibir manúic ólore, Arkanor musolman to uggwá mustokil koum, ze alem ó asé, daktor ó asé, mastor ó asé, injiniyar asé, alem asé, háfeze Kuran asé, imam ól asé, hótib ól asé, in beggúnor forisoy diye. Ar uggwá mustokil koum, mustokil zat de, yiánor ekkán sára pitibir hañsé zanai diyóre, sára pitibir takot táke de óile bisar goríbolla ek nombor mesej foóñsaiye. Dui nombor, Arkanor batac háiye, Arkanor fol furut háiye, háiddo háiye, Arkanor faní háiye, Arkanor zominor bát háiye de manúic ólottún Arkanor niyamotor hotár córon gorai diye, subhanallah. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, aziya ze 25 Agost, yiáne Arkanor musolmanore arekkán talim dibolla sar, mere muhtaram dustó buzurgó, yián óilde, ó Arkanor musolman ól, pitibir honó itihasor modde endilla kitabor modde leká nai, ze kitabor modde Filistinor musolman hoctó far, sára pitibir ICC court-ot loiyóre, sára duniyar boro boro lidar ólor hañsé sithi foóñsai diye, sára duniyar boro boro lidar ókkole bisar sai. Ó musolman, e Filistinor musolman ólor hók zun asé, un honó lidar óle loi diye de endilla itihasor modde aijjó leká fa no za. Suriyar musolman ól, Pitibir zoto boro boro Muslim kantri, Muslim rastro ókkol nizor wotontún bair gorí de félaiye, nizor wotonor bútore goliyóre boddin ókkole hámla gorédde, ostro saladde, biman hámla saladde, dron hámla saladde, eremma dhoilla bodhoilla doziya dedde. Tarfore awaz der, cúço cúço masum bacca ókkol hañdedde dahá zar. Filistinor cúço cúço masum bacca ókkol hát nai, théng nai, fungo boniyóre, hát fa beggún dóngco óiyore, mosla boniyóre goijjadde asé né náki nai? Háto nai, théngo nai, kessú sára mosla boniyóre, e Filistinor musolmanor cúço cúço bacca ókkol goijjadde asé. Erfore mera muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor itihas só, endilla zulum gorónor foreyó 1 bosór no, fura 20 bosór foijjonto, 20 bosór foijjonto musolman ókkolore dec hára, woton hára gorí, ere bútore boddin ókkole hókumot salaiye, Allah taala emon takotwar banai diye, pitibir hono razattún bisar goron no fore, hono kourottún faisala gora no fore, nizor fam maze théng diyore, nizor háte mecin gari salaiyore, e nizor asoli woton matribhumire dohol goriyore, e asoli wotonor maze Islam dormo kayem goijje né náki no gore? Ere hono boddin ókkole sohojogita goijje de asé, asé né hono? Lidar ókkole hono mocuwara diyore, koucol cíka diye de asé né hono? Ekmatro Islamic knowledge, Islamic giyanor maddom di nizor farore tíyaiyore, nizor zominorore tíyai, nizor ki hoó de cúddor hátor maddom diyore, e boddin ókkolor sáte lorai goriyore, nizor asoli woton nizore hásil goijje. Subhanallah. Yá mera muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor 40 lokko Rohingya musolman ól, one Saudi Arob asó, Saudi Arob onor zomin no, one Malaysiat asó, Malaysia onor zomin no, one Hindustanot asó, Hindustan onor zomin no, one Nepal asó, Nepal onor zomin no, one Turkistan asó, Turkistan onor zomin no, one Dubai asó, Dubai onor zomin no, one Australia, Canada, Japan, London, America asó, in onor zomin no. Onor asoli wotonor nam Arkan, onor zator nam óilde Rohingya musolman. Tahole sára pitibir 40 lokko Rohingya musolman, sára pitibir anase kanase, manúcor góre góre, duare duare zuredde asé. Ó musolman ól, e 25 Agostor bidiyo hoito onor dorbarot giyé, lidar ólor sókor faní hoito onor sókor fokasor maze foijje, cúço cúço masum bacca ókkolor hañdani hoito one zainno, murubbi ólor, alem ólor sókottún sókor faní zoijje de hoito one deikkó. Ó Arkanor 40 lokko Rohingya musolman, e aziyar 25 Agostottún Allah taala onore ki talim hásil goríbolla hoó, añárar ekka hoó. Ki one ze decot asé, e decor maze boi tákon, yián ki Arkanor 25 Agostor notija? One ze decot asón, e decor maze kurma fulu hát tákon, yián ki 25 Agostor notija? نہیں ہے, یہ 25 اگست کی نتیجہ نہیں ہے۔ Arkanor 25 Agostor notija ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin nombor ziyán añárattún talim hásil gora foré, yián óilde pitibir hono lidare, pitibir hono anase kanasor zimmadar óle, onor Arkan, Sonali Arkanor zominor malik bonibolla onor modot no goribo. E 25 Agostor tesara nam, titiyo nombor nam ziyán asé, yián óilde roktor modde zodi onor zodi fuk no aiyé de óile, maleriyar fuk fa no za de óile, hala jontisor fuk zodi fa no za de óile, ó Arkanor bezailla rokto, zailla rokto bezal hono misrito óiye de no. Ó Arkanor foriskar rokto ola musolmanor maiyafua morotfua, aziyar 25 Agostor tesara nombor cikka yián ki hoit faro né? Yiánor nam óilde onor rokto zun asé, unore gorom goriyore, Kuran edde hadisor sóhi torikare samne diyore, azi óite loiyore, ekebare onor hók zetodin hásil gori no faro, totodin foijjonto onor roktore thánda no goriyore, onor roktore kafer ólor befare gorom goriyore, har uggwá zuan ókkolore toiyari loiyore, Arkanor kafer ókkolor sáte mukabela goribolla, lorai goribolla, aziya 25 Agoste onore talim diye, subhanallah. Allahu Akbar. Aziya Tesara nombor sobok zeén asé, eén óilde, zaráre Allah takotuwar banai diyé, cókticáli banai diyé, aññí ehón zaibo óilla nohoi, saiyó, ehón duñr diba saiyó. Cómoi cómosto beggún buzíyoré, one ze decór mazé asón, musolmani dec, ei musolman zuún asé, Arakanor musolman ókkolore hotótuku saport gorér, hotótuku muhábbot gorér. Arakanor kemfor bútore asé de Ruáingga musolman ókkol, íinor lorasora sorkare hotótuku muhábbot gorér, sorkari bahini ókkolor hotótuku muhábbotor nozor aiyér de onor bútore asé. Ei decór komiuniti zuún asé, íine onore muhábbot gorér né náki nogorér? Bordarot asé de, ei Bangladecór sorkar ókkole onore muhábbot gorér né náki nogorér? One Bangladecór niyom onuzai solon né náki nosolon? Bangladecór kanun onuzai one ei zomin, ei decór zonogonor kolobor bútore zodi one zaga no fo de óile, ei decór sorkari bahini ókkolor kolobor bútore zodi one zaga no fo de óile, ei decór montiri ókkolor kolobor bútore zodi one zaga no fo de óile, ei decór prodán montirir muhábbot zodi one no fo de óile, ó Arakanor musolman, one zoto cókticáli hók na keno, one Arakanor decót zaiyóre zuddó gorónor honó torika dehá no za. Córto, onor lora, onor añça, onor mainmonto, onor háfiya, onor lorasora, cómosto beggún ze decór mazé onor rifuji boinno, dec yíanottún, dec yíanor prodánottún, dec yíanor senabahinitún, dec yíanor fulicottún, dec yíanottún armittún, dec yíanor rebor kolobor bútore, BGBr kolobor bútore muhábbot gola foribó náki noforibó? Kiyá? Ei decór bahini zuún asé, BDR óile BDR, armi óile armi, reb óile reb, fulic óile fulic, hár ek dipartment ókkol zuún asé, beggúne sorkaror hátor mazé baiyat grohón goijjé de, ei dec bisríngkola dendilla, ei decór ki hoó de, ei zonmobúmi yíanor sríngkola nosto dendilla, kanun nosto dendilla, honó hazor mazé añára modot nogoijjúm, en hoóiyoré ei decór sorkari fottíek bahini, fottíek bahini baiyat grohón goijjé né náki nogoré? Fottíek bahini ki goijjé? Baiyat óiye, baiyat óiye sorkaror hañsé. Tóile onor lorasorar maiddóm di zodi dehér de ki Bangladecór honó obosta foriborton ór, Bangladecór zonogonor hóti ór, sorkaror hóti ór, matribúmir hóti ór, Bangladecór ki hoó de somfotor hóti ór, endilla ódde óile onore fak bahini zuún asé, senabahini, armi, reb, APBn fulic sóho, BDR sóho, honókiye onore e óite moron foijjonto sóhojogita goríbo honódin? Honódin nogoribó. Tóile yián buzá bole saidde mane muhtaram dustó buzurg, ehón zaibolla hoidde no. 25 Agost aiyér de onore tesara talim ziyán diye, titiyo nombor talim ziyán diye. Ó Arakanor zuan ókkol, zarar córilor bútore honó bezal sára foriskar rokto asé, onore e jinis yíanor talim diye, cúdu góror mazé gúmzon aiyór hon yián no, 25 Agostor rait aigiyói, din hótom óigiyói, ehón góror mazé aramor sáñte gúmzon, yiánor talim diye de no. Aziyar cetona yián kolobor bútore rakí, onor asól hók zetodin hásil gorí no faro, totodin foijjonto onottún córiyot mutabek sorkaror niyom beggún buzíyoré, amiror hotá maniyoré, lidaror hotá maniyoré, Kuran edde hadisore samne diyoré, zetodin hók hásil gorí no faro, totodin foijjonto onottún lorat táka foribó. Subhanallah. Ei jinis yíanor talim diye zuan ókkolor roktor bútore. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, Arakanor fottíggua lidar, fottíggua alem, fottíggua mufti sáheb, fottíggua muháddis sáheb, hár halotor mazé awaz diyer, ó Arakanor musolman, ar hotodin foijjonto zongolor bútore tákiba, ar hotodin foijjonto átir bamor bútore tákiba, ar hotodin foijjonto bak balluk táke de zagar mazé guzi tákiba, ar hotodin manúcor háñcor bútore zuri zuri tákiba? Tottún ekkán dec asé, e dec yíanot zaibolla tui ekká tor takot onuzai tui samnor mikká añça cúru gor. En hoilé tohón añára beggúnottú ekkán sual aiyé de, hoó de añárar bútore ettefak nái. Ki nái? Ettefak nái. In beggúnor sual, sualor juab ekkán. Sual, somosto sual, bout dhoilla sual ókkol uçé, añárattú ostro nái, torika nái, rasta nái, e nái, se nái, beggúnottú boro óile ettefak nái, ettehad nái. Kene kene beggún uggúa óiye en hoó, erfor ar dahá no za, erfor abar maramari sole, abar fuçafuçi sole, abar ki hoó de dorbodor sole. E ettefak ettehad no tákonor harone hoó de aziya añára Arakanor Rohingya musolman ókkol decót zaiyóre nizor right hásil gorí no fari. Asóle mere muhtaram dustó buzurgó, onor bútore takot tákileyó, asliha zodi zuar táke de óile, onor hátor maze miswak táke de óile, háta kolom beggún táke de óileyó, one honodin foijjonto zominor bútore zaiyóre musolmanor dórmo abar dusra bar abar entecár gorí no faribá. Onor bútore somosto takot beggún tákileyó, one otokkún foijjonto zominor malik boni no faribá. Otokkún foijjonto zominor modde zedún sompod asé, sompodor malik boni no faribá. Otokkún foijjonto mosjid, madrasa, moktob, Furkaniyar cúndoijjo sai no faribá. Onor bútore beggún tákileyó, otokkún foijjonto zomin yiánot zaiyóre sójidar malik boni no faribá. Zetokkún foijjonto onorar bútore báiye báiyor bútore muhábbot kayem no óiye, subhánallah. Añára beggún hoi, ettefak ói zagói, ettehad ói zagói. Erfore dec loite, dec fotá goitte, dec sádin goitte asán óibo. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, hon jinis diyóre ettefak ówa za, ettehad ówa za, hon jinisor maddom diyóre ettefak óile, ettehad óile, dec yiánor maze manúic ól zaiyóre Arakanor musolman kamiyabi hásil gorit faribó? Hon amolor maddom diyóre ettefak edde ettehador maze simot gorai diye fán sokto óibo, fain gorai diye fán sokto óibo? Hon amollanor maddom diyóre ettefak edde ettehad íba ódde óile honodin banga no zaibo? Hon amolor maddom? Mere muhtaram dustó buzurgó, ki amol diyóre ettefak óile, ettehad óile, ettefak edde ettehad íba honokiyé bángi no faribó? Hon fainor maddom di, hon warinor maddom diyóre, hon añçar maddom diyóre lagai dedde óile ettefak edde ettehad íbare honokiyé tosnos gorí no faribó? Yián zodi aññí edde one buzíbolla sai, e óite loiyóre 1500 bosór age óite loiyóre, azi óite loiyóre 1500 bosór agor etihas zodi kúli sai, Allar nobi sahabaye keram ókkolor zodi etihas kúli sai, Allar nobir zugor age, Allar nobir age jahiliyotor zomana sollilla halotor maze Allah pak Robbul Alamin pitibir zominor manúic ólore talim dibolla buli en duwa kobilare target goijje, en duwa kobilare pitibir manúicolla sainbord banai diye, ze kobila Allar nobir maddom diyóre emon fain lagai diye, emon warin lagai diye, emon añça lagai diye, ekebare er foroborti musolman ókkolor takot boni giye, subhanallah. En duwa majmaa, en duwa kobila, ze uggwá kobilar nam óilde Khazraj, ar uggwá kobilar nam óilde Aus. Añára kitabor maze beggúne fori aiccí, Buhári Muslim Córifor itihasor modde, sarí mikkár modde añára fori aiccí, kitabor maze asé. Etiyar zobanar maze Modinar maze duwa kobila accíl. Howa kobila asé? Duwa kobila. Uggwár nam óilde Aus, ar uggwár nam óilde Khazraj. Hoille beha dekón na nam? Aus edde Khazraj duwa kobila accíl, boro boro kobila. Itarar bútore emon zogora, emon fitna, emon fasad, bole de kitabot lekédde endilla kothin accíl itara. Ek góror januare zodi arek góror foóirottú faní háito, tóile januaroré thani dóri keñsi diyóre zibbá haçi dibo lage. Ekka ekka cókticali accíl náki beci cókticali accíl? Ekka ekka guccáwala náki beci guccáwala? Ekka ekka hoziya náki beci hoziya? Beci hoziya. E kobilaye Aus edde kobilaye Khazraj, e duwa kobila, tarar itihas lekédde kitabor modde, mere muhtaram dustó buzurgó, asolor modde in beggún ek kobila accíl, in beggún ek gucthir accíl, in beggún ek ma edde ek ma ek baforttún óiye de gucthittún baire. Mere muhtaram dustó buzurgó, beggún ek farar accíl, beggún uggwá accíl. Tarar bútore endilla nattefaki kiyólla óiye? Tarar bútore endilla maramari dóradóri kene óiye, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól? Kitabor maze lekédde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ólor bútore guruf bitti ói giyé, hoyek guruf ói giyé. E gurufor haron ki hoit faro no bóle? Ek kobilaye Hozroj edde ek kobilaye Ausor, dui gurufor mazkane ze fatol sristi ói giyé, guruf fin sristi ói giyé. Haron leikké de, tarattún bóle beci sompot accíl, zaga zomin accíl, mal doulot accíl. E mal doulot, zaga zomin, sompot inor bondonor maze becom óito zai, ekzone arekzonore mari háito zai. E duwa boro boro kobila alada ói giyé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, firka bondi duniyar zominor maze ulamaye keram ókkolor firka bondi sára zodi hono jinisor maze doloboddo ói zai dehá zar, onottún buza foribo, e dolwa ek dol arek dolore muhabbot no gora, hoyek dolwa, ere bútore sompotor bagabagi aigiyé, nauzubillah. One hono omuk gurufe sompottilla hoziya diye hoi no fariba, ei gurufe sompottilla hoziya diye hoi no fariba, ei gurufe sompottilla hoziya diye hoi no fariba. Fosim dehor gurufe sompottilla hoziya diye hon hon, hon gurufottún sompotor muhabbot aigiyé, one yián hono dóri no fariba. Kintu kobilaye Bani Aus edde Bani Hozrojor e dui gurufor mazkane ze zogora aigiyói, in bóle sompot loiyóre lalsi goronor harone zogora aigiyói. Ya añárar muhtaram dustó buzurgo, añí edde onor góror bútore fuaye gore ek dol, bafe gore ek dol, ma gore arek dol, boin gore arek dol. Ei somosto doliyo bagabagi, in beggúnor itihasor bútore saile sompotor lalosi, kiyó thiañr lalosi, kiyó najaiz torika loiyóre thiañ hamonor lalosi, kiyó nafaki torika loiyóre thiañr bosta hamonor lalosi. In beggúnottún bóle, uggwá bóle foriskar zatir bútore nattefaki cúru ói zagói, nauzubillah. Kiyór harone? Sompot bagabagir harone. Ek dol arek dolore hái no fare, ek dol arek dolore muhabbot gorí no fare. Ek dol arek dolor sáte mili zaileyó yián estekamot no táke. Ó hókkani zimmadar ól, hókkani lidar ól, sokore foriskar gorí Kuranor sók diyóre, hádisor sók diyóre talac gorí saiba. Ere bútore one talac goille faiba, harami thiañ maze bagabagir harone aijja itar hátor maze ostor uçí giyói, itar hátor maze ostor uçí giyói, itattún itare fosóndo no lage, itattún itare fosóndo no lage. Ere bútore one talac gorí saile najaiz torika loiyóre foicá inkam goronor bagabagi no bone de tolla fitok alada ói giyói. In añárar bútore, ek farar bútore, hodún, hodún manúic ókkolor átor maze ostor aigiyói. Hakiki bafe Arkanor zominot zaiyóre zuddó goríbar niyote, ekhlasor niyote zara ostor dóijje, tarar hotá hoidde no. Ekhlasor niyote zara nizor asóli wotonore, asóli wotonor maze boddin ókkol loiyóre fait kélaibolla sóhi torikar mehénnot goredde tarar hotá hoidde no. Ar hodúne eto ostordari boni, itarar bútore emon fatol sristi, ekzone ekzonor loi emon ducmoni. Ó Arkanor boro boro lidar ókkol, hókkani boro boro lidar ókkol, ettú kús kobor talac gorí so, one dekíban, onor dolor bútore no, sóhi dolor bútore no, bairor dolor bútore emon zogora, intu kissú manúic, e farottú kissú manúic, e farottú kissú manúic, emon maramari dóradóri, itarar bútore zodi hakiki Arkanor musolman ókkolor muhabbot than no táke de óile, endilla dolor bútore fatol óiye de óile one ettú talac gorí saiba, tarar bútore ki biyaram, ei ze Aus edde Hozrojor ze biyaram, eki biyaram tarar bútore soler, nafaki torika loi, najaiz torika loi inkam goijjé de thiañr bakor no bone. E sóhi torika loi Arkanot zuddó goríbolla ostor dóredde, nizor matár gam meçit félai di tarar hotá hoidde no. Eçé añárar nati futi ólor bútore emon kissú jinis sristi ói giyói, ite kene kene, kene kene hala torika loiyóre hala jinis uggwá toiyar gorí félai. Uti uggwá toiyar gorí félai endilla gorí. Ítara Arkanor hañçi edde no deké honodin, aiccé de yá baade, 9 bosór age aiccé de yá baade hañçi íba no deké, Bangladecttu fara de hañçi íba aijjó no deké. Íte eçé azad gorí félar. Ar zará sóhi torika loiyóre nizor wotonor rait hásil goríbolla cesta gorér, ítara tockilot zar, aiyér, cesta gorér, fikir gorér, mehénnot gorér, tarár bútore ek dóronor cetona asé, muhábbot asé decólla. Taile mera muhtaram dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ze itihas leikké, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahiliyotor zugor ze Haus edde, Hozroj edde Ausor dui gurufor mazkane to fatol sristi kiyólla óiye, Kitab fora bair gorédde, tará dunuzonor dui gurufór dormiyanor mazé somfottí loiyóre endilla doulot loiyóre bagabagi ónor harone tará emon ek guruf loiyóre arek guruf maramari dóradóri kayem gorí félaiye. Ze maramari dóradóri Allar nobi sára pitibir honó lidar ókkole bondo gorí no fare. Ebar Allar nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniyar zominor mazé aiyónor fore, Allar nobi nobuwot foónor fore zeéñtte dawot cúru goijjé, mere muhtarom dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól, Allar nobir nobuwotor fore Allar nobi zeéñtte dawot cúru goijjé, Modina Corifor modde foila sátor mazé zeéñtte dawot diya cúru goijjé, kobilaye Hozroj ziún asé, úne bóle beggúne Islam dormo kobul gorí félaiye, subhanallah. Erfore Aus zará asé, kobilaye Aus zará asé, ítara yó beggúne Islam dormo kobul gorí félaiye, subhanallah. Erfore Allar nobi kobilaye Aus edde kobilaye Hozroj dunuzonor mazkane endilla ettefak, endilla ettehad banai diye, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Allah taala emon muhabbot tarár bútore golai diye, Allar nobi taráre talim donor fore, tará duzonor mazkane emon muhabbot kayem óiye, Islam dormo kobul goronor fore. Kitabot lekédde, Ansar ókkole Muhajer ókkole, Muhajer ókkolore Ansar ókkole zendilla modot goijjé, e Ansar ókkolor hotá zendilla Kurane Kerimor modde Allah taala zaga zaga boyan goijjé, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والسابقون السابقون أولئك المقربون. Age age Islam dormo kobul goijjé, zará Islamor dawot foónor fore fore Islam dormo kobul goijjé, inor bútore kobilaye Hozroj edde kobilaye Aus, inor hotá bóle Allah taala Kurane Kerimor modde e ze somosto manúic ókkole, ze somosto manúic ókkole Muhajer ókkolore modot goijjé, tarár nam Ansar hoiyóre lokob diye Allah taala e kobilaye Aus edde kobilaye Hozroj dunu gurufor modde Allar nobi ettefak ettehad gorí donor harone e dunu gurufe Muhajer ókkolore endilla gorí modot goijjé, ekebare tarár namo itihasor fatar mazé Ansar hoiyóre leká tákibo, subhanallah. Emon Islamor hami boni giyé. Tóile e gótona samne dile añára tinnán jinis bair gorí farir. Ekkán jinis óilde, Arkanor 40 lokkó Rohingya musolman ókkol, kobilaye Aus edde kobilaye Hozroj, e dui gurufe hoziyai dile kiyólla, abar mili faijje kiyólla, milai diye hone, in beggún kiyal goriba. Aijja añí donor halot endilla ói giyói, Arkanor musolmanor lidar ó e somosto jinisor somadan dibar rasta no far. Boro mufti sáb, boro muhaddis sáb ó inor somadan dibar suzuk no far. Emon hoziya bair ói giyói, emon fasad foida ói giyói, boddin ókkole dhahaiyóre e Arkanor guruf in beggúnore milai dibar moto mouka ói zargói. Musolmane milai dile ham nor, en ekkán torika dahá zar, laste zaiyóre hono boddin ókkol aiyóre milai diya foribó na onorare. Etolla mere muhtarom dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, kobilaye Hozroj edde kobilaye Ausor dui gurufor mazkane zogora kiyólla óiye? Doulot somfot unor bagabagir harone óiye, bake no bonor harone óiye. Tóile buzit faridde, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi ettefak, ettehador sáte e 25e Agostor din ziyán asé, yíanor mazé nizor bezal sára rokto zun asé, taza rokto zun asé, unore gorom gorí Arkanor rait hásil goríbolla saidde óile, ek nombor óilde añí edde onor zehanottún doulot, mal somfot unor muhabbot ziyán asé, yían bair gorí fela foribó. Mal doulotor muhabbot bair gorí fela goi. Emon muhabbot zomi giyói, ite mosjide bad diye, tobligó bad diye, lak lak tiyar bunda fad diye, yaba bebsayi ókkole lak lak tiya, ítarattú tiya fani ba, fani ba tiya. Tiya fani ba ítaralla. Ítara faile mosjide bandi di felaibo na hon, hon hoi sai na. Thais thaис gorai di felaibo. Faile sai tuai mikke dawot di felaibo. Gura thaис honikka dóitto no diye, ekzone gorai di felai de. Hoille sobor ham goron, deké na, tiya hoçé golai de. Haijja tiyar kualot loi anóde tiya un. Nakor matánna kualot, átar tollat, añçu, ki hoó de bujjol, théngor tolla beggín bazai féladde, kuñde foicá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, nazayes torika loiyóre cómfot inkam goijjón de óile, harami torika loiyóre cómfot inkam goijjón de óile, e cómfot únor loiyóre ek din ek din bagabagir modde cómossa óiyore, aññí edde onor bútore, góror bútore dui bái táke de óile, dui báiyor mazkáne maramari dóradóri cúru óibo. Kiyá? Harami thiañ inor ubbác óille endilla, cúdu hoziya lagai don, maramari dóradóri cúru gorai don, ítarar ham óille thiañ inor. Etolla ek kobilaiye Aus edde ek kobilaiye Hozrojor itihasottún aññí edde onottún taalim hásil gora foribo. Arekkanar zominor malik bonibolla mone hoó de óile, ó Arekkanar nazayes torika loiyóre hoziya dódde manúic ól, Bangladecor sorkare sép felaibar thaim zargói, mere muhtaram dustó buzurgó. Pablik ól zun asé, gerami manúic ól zun asé, úne onorare no faredde meçi kuriyóre fanir modde hálat dólla hálor modde bái dibolla. Kiyá? Zaga diyé de mozlum hísabe muhabbotor nozore sai, ze manúic gór nai, tor nai, bari nai, beggún tákonor foriyo hássara gorí félaiye. Tákibolla zaga nai, zoror mazé bizedde, fuñçor mazé uñito foredde, fanir mazé uñito fori mori giyé de dahá za, biyoli maiyafuañçi no faredde, háikkat goríyore, hadirat goríyore, bar gorí anedde. Arkanor musolman ókkolor ei mozlumiyotor hálot ún deki Bangladecor musolman ól ontor norom ói aññí edde onore zaga milai di, e zaga yíanot táki zodi Bangladecor hókumotor mukálafoti haz gorí dóile, Bangladecor fablik ókolottún ocánti aiyé de endilla haz gorí dóile, aññí edde onor zaga eçé yó nái, hon zagat zaiyóre mora foró yían zana nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor bútore eto boro boro bebsayi, ze bebsar mikká gerami manúic ólor takai asé, ó Allah, e zaga inor malik añára onor fori endilla boro duanor malik boni no fari. Ai Allah, dec yíanor mazé nagorikotto orzon goronor foriyó Arkanor musolman ókkole zendilla goríyore aikkabottú Rengumottú mal haçaiyóre boro bebsayi ór, e Bangladecor musolman boro boro bebsayi ókkol foijjonto sokore dhoóñr dhoóñr gorí felar. Hoóde, añára eçé táki baade, sibo añárar, buthó añárar, sorkar añárar, hókumot añárar, pablik añárar, rasta yó añárar, beggún añárar ónor fore añára eto boro bebsar mazé át di no fari, ítara hontú hoçé ottú fal marir eto boro boro bebsar malik boni giyé. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, onor bebsa, onor besa kina, onor hána fina, onor lorasora, onor cúndoijja, in beggúnottún zeno Bangladecor musolman zune onore zaga diye, zaga no accíl de hálotor mazé, onottún hór no accíl de hálotor mazé, Dhákaiya Sithainga gari loi loi ai aiyóre, Noakhalittún, Fenittún, Kumillattún, Joshurottún, endilla Bangladecor bibinno anase kanase bibinno prantottú manúic ól aiyóre onor gór tákibolla góror bebosta gorí diye, fiñdibolla hóror bebosta gorí diye, háibolla rizikor bebosta gorí diye, Allar wasete e manúic ólor ontoror mazé hoctó diyóre, one honódin hákiki manúic ói no faribá, one honódin onor rait ziyán asé yían hásil gorí no faribá. Rasta bolok de félaibo, uggúa fuzuli fukut dañçi no dibo. Fuzuli fukut dañçi no faribo. Sorkar saile fare náki no fare? Ei border ziyán dahá zar, Bangladecor modde eto senabahini, eto BDR, eto army, eto RAB asé, proyozone aniyóre beggín bara dibo, toó onore kodom maitto no dibo, saile fare náki no fare? Ó bái, fare náki no fare? Sorkare saile? Sorkare saile onore kemfottún gírattú bair no fán gorí fare náki no fare? Tohón na dahá za kiyamot hára hoó. Eddin zodi bondo gore, tohón dahá za kiyamot. Tohón buzón de Arkanor thamor hotá, amor hotá, zamor hotá, hattólor hotá, ki hoó de, endilla fol furutor hotá, alottú mas saide hotá, edin buzón de. Edin buzón no aiyé, atikká din zodi blok de, manúic aijja neli no faribá. Hánani, randani, bilake bonno doriyo mazé sek fusto ze. Sorkar saile onore bara diyóre lorasora gorí no faron bebosta gorí fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, emon hono haz átot no loiba, emon hono hazor mazé uddog no loiba, emon hono hazor mazé kodom no diba, ze hassán Bangladecor pablik ókkole fosóndo no gore, Bangladecor BDR, army, RAB, APBn, fulic ókkole fosóndo no gore, endilla somosto oboido hazottún basi tákiba. Amiror icára onuzai, hotib, muháddis, mufti sáhebor icára onuzai, lidaror icára onuzai, Onor takot onuzai boido rasta diyóre, halal rasta diyóre, zeddúr toiyari loibar ejazot asé, eddúr toiyari loiyóre aste aste mustokil boniba. Tóile rait hásil goríbolla beggúnottú dilor mazé tomonna asé, arzu asé. E rait hásil goitté mone hoódde óile kiyór zorurot? Ettefak ettehador zorurot. Ettefak ettehad óito no de ekkán jinis ólor, hoekkán jinis ólor bútore ekkán jinisor nam óilde oboido rasta diyóre sompod orjon gorón. Oboido rasta di ki gorón? Sompod orjon. Oboido rasta di sompod orjon goille maramari uçí dibar age eçé hótom ói zaibo, guli eçé céc ói zaibo. Eçé hótom ói zaibo, ar eçé maribálla no táibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin, kobilaye Aus edde kobilaye Házrojor bútore ze maramari dóradóri, ekzone arekzonor kuattú faní háiye de óile zanuaror zibba hári loito, oñl gola diyóre sók bair gorí félai dito. Egana gustir bútore, ek femilir bútore endilla maramari dóradóri ekmatro sompodor bagabagir harone. Etolla ó Arkanor musolman, one hijrot goríyore Bangladecor zominot aiccó, fucá hamaiyóre pahár banaibólla no, pahár foriman soman sompotti zuraibólla no. Ei decor mazé Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gorí Modina zaiyóre, zerimma nizor decor mazé Mokka Corifor mazé wafes aibólla. Inkam goródde sompotti únore age faní banai féla foribó, zolai de féla foribó, zolai, zolai. Tarfore ettefak ettehador mazé borkot aibó. Erfore dui nombor mere muhtaram dustó buzurg, ettefak ettehad, omuslim táka halotor mazé ettefak edde ettehad ówa no za. Itar age jahiliyotor zomanar mazé arek torika loi accíl. Allar nobi Modina Corifor mazé aiyóre dawot donor fore duno guruf musolman óiye. Musolman ónor fore Allar nobi duno gurufor mazkane ettefak ettehad foida gorí diye, subhanallah. Eddurottún ayat donottún buza foribo, fordanocin maa boináin. Ayat done ettefak ettehad óibolla buli saidde óile, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Añár huzure añárar kissúkkun age ayat donor talim diye, one tuta morar moto no moijjó, kamel imandar óiyore moijjó. Kamel imandar ón sára koboror mazé no aibólla mana goijjé. Yá mere muhtaram dustó buzurg, kobilaye Aus edde kobilaye Házroj zendilla kamel musolman ónor fore tarar ettefak edde ettehador mazé borkot óiye. Yá añára zara ettefak óiyum, ettehad óiyum, añárattún sorboprotom e kobilaye Házroj edde kobilaye Ause Allar nobir hotár etteba zeéñtte goijjé, tarar bútore cica hora pracin dhalar moto zendilla ettefak ettehad kayem óiye, yá Allar nobir sunnotor icára zodi aññí edde bútore táke de óile, emon ettefak edde ettehad kayem óibo, pitibir honó razaye báñgito sailé báñgi no faribo, subhanallah. Yar ettefak ói giyé, somajor mazé sairgúa manúic hoziyai diyé, Amir sáb aiyóre ki gorí diyé, milai di félai, ek sát millé fán laiggé, erfore zaiyóre obade ekzonor dhákke fáte zemikká maijjé de, kuñta erai loi giyé. Hotá enka óiye, hotá ítara sek gorí só, ítara tui amol ki hóraf óiye falla, dehá de ítar mukót mazé dari nai. Ki nai? Ítar mukót dari nai. Dari nai mani Allar nobir hotár main monto nai. Ar zon dhákke fáte zar mikká neeli giyé, doloti aigiyói, mari félaiyum hode. Hode ite ekká neeli giyé, huzure engori muhabbotor sáte milai dilo. Hode zai só. Ite biya de gorí félai, aijjó musolmani no gora. Ite biya gorí félai, aijjó ki no gora? Musolmani no gora, Allar nobir sunnot adai no gore. Ebar ar zone hoódde tin zon, sair zonottú dui zone no failam, ar zon ke hoódde zene eli giyé, tar kase gori zai huzure hoódde, kobile Hozroj edde Ausor dormiyanor mazé kamel musolman óiye, itarar bútore ettefak ói diya báñgi no fare, Ansar ókkolor ek nombor modot goróiya boni giyé, cica horaiya, ki hoódde cica horai diye fán, waring gorai fán, ki hoódde lagai diye fán, kompiutar loi lagai diye fán, Srinagar fán gori félaiye. Ehón íkala siri zar goi, muhaddis sábe milai diba, adot ke siri zar goi. Adot zai só. Zai só, ite góror mazé bou zibá biya goijjé. Honó kiyóre no hoibólla, bouwore mana goijjé de, honikka no hoibólla, ite honikka no hoibólla mana goijjé. Bouwottu dhor lager ar huzuror hañsé zaiyóre din hoilé, "Huzur, añáttu ocánti lager de. Huzur, zamaiye honikka no hoidé, kintu añí fuañitte sópnot deki, raitte sópnot deki, bar bar añáre ki uggúa aiyóre engori hái felaito sá bar bar." Huzure hoódde ki, "Allah, tui ki amol goró?" Hoódde, "Huzur, zamaiye mana goijjé de no hoibólla, zamaiye ekko fuare lagatar, lagatar añáre tin talak diyé de 7 bosór óiye." Tin talak diyé de ho bosór óiye? 7 bosór óiye lagatar. Toi ítar ettefak na ettehad no? Ki hoó de, kompiuthar no, ki hoó, walin gola di tará duanottú aní dhabol gorí lagai dile ettehá dibo táibo honódin? Ér bútore ki nái étalla? Allar nobir sunnotor etteba nái, Kuranor etteba nái étalla. Hozon giyói ya? Tinzon giyói. Sairzonottú ar zon nái. Huzure hoódde bóle, ibá kiyólla neeli giyói, gom mikká manúicor dhíkka lage. Sob somoi moloi ólor fúañre fúañre táke. Moloi ólor fúañrottu sári no táke, darí asé, matát thufi asé, tobligó háçe fán lage. Éilla ká? Ama, íbare te háñs de, íba to moloir fúañre táke de. Íba zeéñtte awamor fúañre ói zagói, tohón íba hoó de, hoó de, añí moloi no mani. Allaye añáre sok diyé, buddí diyé, añáre añí gorit fari, añár bafor zonaza añí forait fari, moloi kiyá lage? Moloir kodor no gore de, moloir izzot no gore de, moloi no lage en hoó de ya. Tóile ítar bútore ekkán alem ulamar niforoti aiccé mani, sorasori Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor niforoti tar kolbor bútore aigiyé, nauzubillah. Ettehá dibare cíca órai dile táibo honódin ar? Hoó na, cíca órai dile tákibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin ma boináin ól, ettefak na ettefaki ói giyé de manúic, ín beggún kobilaye Hozroj edde kobilaye Aws zun asé ínore. Aró bóle tinnó boro boro kobila zun asé ínore modot gorí de. Kobilaye Bonu Kuraiza, kobilaye Bonu Nozir, kobilaye Bonu Kainaka. E tinnó boro boro kobila, ín beggúne kobilaye Hozroj edde kobilaye Aws zun asé, únore bóle modot goittó, hoziya dibolla. Tula dito, ki dito? E tinnó boro boro gucthí úne e dui gucthíre ki dito? Tula dito. Uçá atta ki deká, muké hotá. Atta ki deká? Muké hotá no hoóiye hoziya dile, endilla goittó e dui gurufore, etolla e dui gurufe bicí hoziya dito, maramari dito. Ói tin gurufe ficottú thalan dito. Er age bóle tará kobilaye Bonu Kainaka, kobilaye Bonu Nozir, kobilaye Bonu Kuraiza, e tin guruf ín beggún soho, kobilaye Hozroj, kobilaye Aws, fañs guruf beggúne bóle hátore hát milaiyóre ettefak óil, ek somoi ettehad óil. Añára ar maramari no diyum, Modina Córifore zotona goijjum, hefazot goijjum, dóradóri no diyum. En hoiyóre bóle sairó gurufe yar age ekbar ettefak óil. Fañs guruf, ho guruf? Eçé fañs guruf. Fañs guruf ín beggúne Islam dórmo kobul goríbar age beggún ettefak óil, ettehad óil. Ó musolman, e beggún ettefak ettehad ónor foreyó tarár ettehad edde ettefakor mazé kiyólla borkot no óiyo. Itihas gaçi sailé, omuslim halotor mazé ettefak ettehad óiye de etolla buliyóre ettehad edde ettefakor mazé borkot fa no za. Yá mere muhtaram dustó buzurg, añí o gurufor, omuk o gurufor, omuke gurufor, ibá o gurufor, one ze gurufor óiba, ó musolmanor maiyafua morotfua, fura fitibi beggún onorar mikká sai asé. Ín beggúnore rohbor banaiyóre, Arkanor nojuwan ól beggúnor roktore gorom goríyore, hátor mazé toluwar loiyóre, Arkanor decót zaiyóre boddin ókkolor sáñte loçái goríbolla toiyar raikké. Ze zará koumor imam, muktodi ólor imam boinné de imam ól, ín beggúnottu matá óite loiyóre théng foijjonto Allar nobir sunnotor mukhalofoti zindigi no, Allar nobir sunnotor muwafiki zindigi gora foribó né náki no foribó? Somosto bahini ól beggún zatte Arkanor mazé musolman zehetu beci, Rohingya zati mani beggún musolman zati, e musolman zati óle ettefak óliyo, ettehad óliyo, kobilaye Hozroj, kobilaye Aws zendilla musolman ónor fore ettefak ettehad óiyor borkot óiye, ó musolman, Arkanor musolmanor lidar ól, Arkanor musolmanor toluwar ól, toluwar dóijje de musolman ól, ostro dóijje de musolman ól, zominor mazé kodom diyóre gam felodde musolman ól, matahát zun asé, beggúnore hoi diba, Allar nobir sunnot onuzai zibon haço. Tohón dekiba, ettefak, ettehad, ibá fura duniyar lidar banai diyé de no, uggwá ek mosjidor imam sáb banai diyé de, Allar nobir ki hoó de sunnotor bodoulote, Allar nobir sunnotor muhabbotor borkote, Allaye fitibir somosto lidar haçito saile haçi no fare fán goríyore, Allaye ettefak ibáre cíca dhalaiya, horaiya, endilla mozbuti rosir moto banai dibo, subhanallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin ma boináin ól, ek nombor torika bái, somfodor muhabbot bad diya foribo, ettefak óibolla. Oboido rasta di orjon goijjé de doulotor muhabbot bad diya foribo, somfodor muhabbot bad diya foribo. Dui nomboror modde kamel musolman ówa foribo, kamel imandar ówa foribo. Ar matahát zun asé, Iín beggúnore kamel imandar, kamel mumin bonanor torgib diya foribó. E duiyan amol failam. Tin nomboror modde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir zendilla etteba, Allar nobir hotar awazor etteba goijje, yían yó aññí edde onor bútore hókkani alem, hókkani mufassir, hókkani mudakkik alem, mufti muhaddis sáheb, zibar elom cúndor, zibar amol cúndor, zibar hotá loi hás loiyóre mil asé, zibattú decór muhábbot asé, decór zominor muhábbot asé, kalimar zanda uraibar niyot asé, ziba kafir ókkolor sáñte lorai goríbolla toiyar asé, emon hókkani aleme zodi onore dhak diye dóile, awaz diye dóile, onor dhuwa zun asé, unore boriyóre, kobilaye Házraj edde kobilaye Ausor moto Allar nobir sámne zaiyóre zendilla ufostit óiye, hókkani alemore lidar banaiyóre ítarar sámne zaiyóre ufostit ówa foribó. Subhanallah. Ete saát duanot boi, torar milai dilam, ene hoile no mile. Saát duanottú bair óibar fore fore ekkán hoi zaibe gari dóri. Tóile en awazor etteba gora foribó. Ze awaz Kuran loi mil há, hádis loi mil há, ze awaz doya Allar nobir sunnot torikar biforit amol no gore, zati ólore andaijja rasta no dahá, nize yó andaijja rasta diyóre no añçe, nizor amol bála, elom bála, akhlak bála, endilla mudakkik zodi hono lidar fa giyé dóile, alem fa giyé dóile, Allar nobir zendilla etteba goijje, ó musolman, onottún zodi ettefak, ettehador sáñte zomin loibolla mone hoó dóile, endilla hókkani manúic ólor etteba gora foribó. Tohón na, onor ettefakor modde cica horayor moto sokto óibo. Etolla Allah hoiye, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar rosire mozbutor sáñte dóro, juda juda no óiyo. Juda juda ónde óile onore bage hái felaibo, onore ciyale hái felaibo, bag balluke hái felaibo. One juda no óiyo, ettefak ettehador sáñte Allar rosi ziyán asé, yíanore mozbutor sáñte dóro. Allah taala Kurane Kerimor arekkán ayator modde formar, "ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين." Allah hoó de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one hoziya no diyo, zogora no goijjo. Zogora goródde óile, hoziya dedde óile keén óibo? "فتفشلوا وتذهب ريحكم." Ek nomboror mazé ze somosto manúic ókkole 24 gónta nazayes torika loiyóre duñra-duñri diyat táibo, nazayes torika loiyóre haçahaçi diyat táibo, nazayes torika loiyóre maramari diyat táibo, manúic ín bóle bekuf boni zaibói, selfadura buzdili boni zaibói. Allah Kuranot hoódde, "ولا تنازعوا فتفشلوا." Tuáñra zodi tanazu goródde óile, thanathani goródde óile, maramari, dóradóri, kúnakúni goródde óile, nazayes torika loi, jayes torika loi hotá hoóidde no. Nazayes torika loi, nazayes sompod orjon goríbolla, harami jinisor bebsa goríbolla, ekzonor rastattú ar ekzonore añçito no dor, ekzonor bordarottú ar ekzonore uiththó no dor, ekzonor dhiyattú ar ekzonore far óito no dor. Endilla honó nazayes torika loi zodi sóhi torika loi decólla ham gorér din baade honó manúic zodi harami jinisor muhábbot kolbor bútore rakí zodi hoziya dedde óile, zogora gorédde óile, fitna gorédde óile, "فتفشلوا", tuáñra beggún buddíhin boni zaibagói, buzdili boni zaibagói, selfadura boni zaibagói. Zará sob somoi hoziya diyat táke, ítarar góror mazé dorza matile íte sonki uçé, ó mare hone aiyér né. Góror mazé uggúa honikka fattór maijjé, íte sonki uçé, ó mare. Kiyá? Ítattú dhor asé de, íte ezonore mari aiccé de, íte ar ezonore marar buli ítarar. Uzur di uiththé, éçe yó sonki uiththé. Sonki uçé de hone? Bahádur gine sonki uçé de noó. Bahádur gine gorí tiya de. Sonki uçé de noó. Sonki uçé de íba selfadura. Íba buzdili. Íba akkol hárai félaiye. Etolla Allah Kuranot hoódde, "ولا تنازعوا فتفشلوا." Tanazu no goijjó, thanathani no diyó, zogora no goijjó, keén óibo? Buzdili ói zaibagói, bekuf ói zaibagói, buddí sára ói zaibagói, selfadura ói zaibagói. Hámica hoziya diyat tákile, íbattú dilor mazé thorop táke, añáre honó maitte aiyé né, duñraite, loraite aiyé né, aññí toiyar así né, íba buzdili mikká ói zaibagói, selfadura mikká ói zaibagói. Erfore dui nombor hoti ki óibo? "وتذهب ريحكم." Allah Kurane Kerimor modde formar, Allaye tuáñr takot ziyán asé, hékmot ziyán asé, yíanoré dóngco gorí di félaibo, hoziya dór dóre. Mufassirine keram ókkole tafsir gorér, أي الحكمة والقوة وتذهب ريحكم, or tafsir gorédde, onor kuwot zun za asé, cókti zun asé, un zaibói. Ar onor takot zun asé, un to zaibói de zaibói. Onor bútore ekkán hékmot asé de, haré keéngorí dawot diba, haré keéngorí aníba, haré keéngorí tockil haçaiba, har maaré keéngorí buzaiba, har baforé keéngorí buzaiba, zuddór moidanor mazé fuain dibolla. E hékmot ziyán asé, Allaye bóle onottún hékmot yían tuli félaibo. Ebar keén hoiba? Hailla binna tuáñr fua no dór dóile, hójorottor mazé Arkanor zominot dekíba. Mattú ekka ekka háraf lagibó né, beci háraf lagibó? Hoó na. Honó hotá sára óin ki hotá ó ekka, añár fuabaré ador goríbolla cúzuk do na, muhábbot goríbolla cúzuk do na, fuabaré kessú hoibar cúzuk gorí do na. Yá hoódde ki hailla binna hójorottor mazé tuáñr fuaré dekíba né hoódde óile, ibá ki hékmot wala hotá óiye náki hékmot sára hotá óiye? Hékmot sára hotá óiye. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Allar Kuranor tofsir onuzai, maze maze zodi najayez torika loi hoziya dódde óile, zogora goródde óile, nafaki jinis loi tanatani dódde óile, ziyót siyót maze maramari dór, kafer ólor sáte no, ziyót siyót maze lorái gorát táko, zogora gorát táko, najayez torika loi goródde ítarar hotá hoóidde, najayez torika loi zogora goródde óile, ek nomboror maze buzdili banai dibo, ek nomboror maze Allah manúic íbare endilla selfa dura banai dibo, dui nomboror maze manúic íbar zobanor hékmot ziyán asé yían tuli loi félaibo. Ítar hotá somazor honó manúicottún micthi no lagibo, moza no lagibo. Dui nombor, tuáñr kuwot ziyán asé, pawar ziyán asé, yían hótom ói zaibo. Endilla tanazur maddóm di manúicor hékmot nosto ói zaibo, manúicor takot cókti nosto ói zaibo. Etolla Allah hoór, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم العلم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ói somosto manúic ólor moto toforroki ektiyar no goijjó, ói somosto manúic ólor moto judai ektiyar no goijjó. Ze somosto manúic óle duniyar zominor modde Kuranor ayat foónor foreyó, hadisor dolil foónor foreyó, uldi giyói de, alada ói giyói de, sira ói giyói de, juda ói giyói de, Kuranor ayat no mane, Kuranor ayat buzái hoileyó no mane, hadisor torjoma buzái hoileyó no mane, endilla manúicor moto tuáñra tofrik ektiyar no goijjó. Tóile Allaye Kurane Kerimor e hoyeggúa ayator modde, fottíggúa ayator modde Allah buzáiye de, tuáñra firkabondi no óiyo, firkabondi ódde óile tuáñrar bútore endilla endilla mocakil ókkol soli aibó. Zodi ettefak ettehad óibolla soódde óile, ek nomboror modde tuáñrattún ki hoó de, oboido rasta di somfodor muhábbot bad diya foribó. Dui nombor, kamel mumin, kamel musolman, sunni musolman, ortát Allar nobir sunnotor etteba goríye musolman ówa foribó. Tin nomboror modde sóhi spikaror awazor etteba gora foribó. In beggún aiyédde óile ói ettefak ettehad íbar mazé cíca dhalai diye fán ki óibo? Cókticali óibo. Añárar ettefak ettehad ín cíca dhalai diye fán cókticali ók. Yián 25 Agost falon goijjé de Arkanor somosto Rohingya musolman ókkole saá né náki no saá? Hoó na ze? Arkanor 25 Agost falon goijjé de Rohingya somosto musolmanor zobuk zobuti maiyafua morotfua ól, zarar dilor mazé decór muhábbot aiccé, iín beggúne Arkanor somosto gurup ín, somosto dol ól, somosto mujahid ól, somosto ostor dóijje de, somosto toluwar dóijje de, somosto manúic beggún ettefak ettehad emon bafe ón, cíca hórái diye fán, sille sira no de fán, sitte zaile sira no de fán, bari maille báñga no de fán, endilla mozbutor sáte ettefak ettehad óibolla saá né náki no saá de? Ettefak ettehad óibolla saádde óile tinnán hotá hoi di iín matát raká foribó. Ére zodi añí baf ónor fore fut, maincé ekkán no deké fán gorí goris na goillé tui bafe modot goré de, abar bebsa goríbolla. Bafor saport, bafe modot goré de. Abar ene ki kettuli za goiccé na? Ó fut, añí nomaz foitto zai de. Age ekkán górot gólai diya goi na. Bafe to górot gólai diya aiccé. Bafe zane iín ki jinis, hala ica náki ica mas. Bafe beggún zane. Te cúddor bafe zodi hala ica mas edde, ica mas niki iín beggún zani bade modot gorédde óile, ettefak ar aibó? Ar 25 Agostor mazé uzor di dile affán ki óibo? 25 Agost mani hala din hoiyóre guzori gorót aizon giyán noó. Ek nombor ki hoiyé ze? Arkanor zatun mustokil zat, injiniyar, daktor, mastor, doktor, hafez, alem, mufti, muhaddis, somosto beggún ola uggwá zati, mozbut zati, e zatire bastobi zulum gorí nelai diyé de yián, fura duniyar takot takot dile onorar hañsé dorhasto, onorar takot loi milai don. Foila nombor yián. Dui nombor ki hoiyé ze? Arkanor fottí uggwá manúic ókkolor dilor bútore Arkanor nazu niyamotor kéyal aiyón. Tin nombor, fottí ek juanor ontoror bútore, córilor bútore ze bezal sára rokto, ze roktor modde ki hoó de meleriyar fuka no dóre, ar hala jondisor fuka no dóre, endilla taza rokto diyóre, ek kumote zetodin Arkan dec orzon gorí no fare, hásil gorí no fare, kolimar zonda, kolimar bouta, kolimar potaka gañri no fare, urai no fare, totodin foijjonto e zobuk ólor rokto thánda on no, e zobuk ólor rokto gorom rakón, yián óilde tesára nombor 25 Agost falon gorónor mana. Etolla lidar ókkole boro boro awaz di ki hoiye, ó bazi ól, fura duniyaye Arkan dec loi dibo de no. Arkanor musolman ókkolottu nizor zominor maze kodom diyóre takotwar boni nizor rait nizottu hásil gora foribo, honikka loi no dibo. E ceppe bazi ól, aijja zehetu onora beggúne 25 Agost falon goijjón, e 25 Agostor duiyán tinnán torjoma onorar samne fec goijjí. Iín zodi gom lage de óile amol goríyore zuan ókkolore toru taza rakí, ói de sunnotor muhálofoti no fán, Allar nobir sunnotottú duro no za fán, sunnotottú duro zaile ham no óibo. 25 Agost aile ekbar no, aró 25 bar falon goille ham no óibo. Kintu 25 Agost falon gora bortoman somoyor Sunni ókkole zochno zulus, ki hoó de, Ide Miladun Nobi falon goijjé fán rait 12ta baze. Ítarar muhábbot bóle rait 12ta baze foijjonto. 12 Robiul Awalor hoddúr foijjonto? Rait 12ta foijjonto. Ar añára onno 25 Agost falon goijjí, din sokal óite lói duijja 12ta foijjonto, hálas, górot aigí. Uitará zon górot giyói kissú sára, boijjón esát hainde rainde, gaza háiye, mod háiye, matát dhulaiye, uñt, uñt, esát maijje, erfore hoçé giyói górot giyói. E añára onno ki hainde rainde, Arkanor muhábbot dilor maze ainne dhukaiye, erfore górot aigiyói, hálas. Uitará zon hálas ói giyói, 12 macolla kumoto, itará ye kumoto agami ek bosór 12 macolla hálas ói giyói. E 12 mac bade abar ziyat óibo. Eénle óile 25 Agostor honó dam asé? Nai. Edún hosto gorí 25 Agost dimand goijjé, edún hosto gorí falon goijjé, ibar honó torjoma tákibo? E ibar torjoma tákibolla, ek nombor, onottún yián kéyal raká foribó, fura worldore zanaiye, uggwá mustokil zati, ibattú báca asé, fora asé, leká asé, háfez asé, alem asé, mufti asé, muháddis asé, mastor asé, daktor asé, injiniyar asé, doktor asé, are cúdu doktor no, emon boigyanik ó kemfor zominor modde toiyar óiye, ziba duniyar honó sohojogita sára nize nize biman salai, nize nize biman banai, biman salai fare, subhanallah. No dekó, ei ze biman toiyar gorí ki salai de? Biman salai de Rohingya fuaindor bútore asé. Allah endilla injiniyar toiyar goré de bútore. Tóile ibá uggwá mustokil zat, bemustokil no boniyo. Ibá uggwá moksodi zat, bemoksodi no boniyo. Dui nombor, ei ze somoi somoi onottún onora háito laiggó, bála bála háito laiggó, durus kura, dami dami ki hoó de, mas kini aní, gusto kini aní háito laiggón, háiyore saiyó Arkanor hálor masor hotá forai felaiba. Háiyore saiyó Arkanor deci kurar hotá forai felaiba, faramor kura háite háite. Eçiyar faramor talafiya háite háite Arkanor ki hoó de gudam maze ezalar mas uçí zai de, zafani mas unor hotá forai felaiba saiyó. Ei inor yad gorón. Inor yad goille decór yadgari aibó, decólla muhábbot aibó, decór maze, decót zaibolla arzu aibó, decót zaibolla doulotor muhábbot bad diyóre decór muhábbot, imani muhábbot kaim óibo. Ar bad baki zuan ókkolottu hámica sotorko, úciyari tákon sa, boddin ókkol honódin dec loi no dibo. Ei zuanor roktor maiddom diyóre dec kaim óibo, zendilla sára pitibir modde zuan ókkole somosto soirasarore dur goríyore, zuan ókkole nizor hátor modde kómota rakíyore nizor decóre foriskar banait fare. Yá yó more muhtaram dustó buzurgó, Arkanor nozuan ókkol beggúnottú ettefak ettehad óiyore, bura manúicor hotá bade hon, bura manúic bura ói giyé bottú hon, sok gañrot goli giyé, sokottún ketur aiyér, sokor bong ki hoó de fagi sáda ói giyé, dari sáda ói giyé, matár sul sáda ói giyé, ibar akol aste aste nosto ói zargói, iba hoó de goli noile añára hailla binne eçé hoborstanot rui di felaibo, añáttu illa ekka sinta gora foré. Goille duran sogor de sinta, are, ki goillam, harai felailam, zait fariba né? Añárar halot loi añára zait faijjum de no dekír. An hone naki no hon? Ke murubbi ókkole buze halot hondilla óibo de. Etolla ehón façin bad di notun zuan ókkol zala zala fottek zonottún harami jinisottu basi, Allar nobir sunnotor etteba goríyore ettefak ettehador sáte nizor wotonolla fikir goron. Mone hoile 20 dol on goi, kintu beggúnor fikir zodi ekkán ó, 20 dol óileyo fikir zodi ekkán ó, sóhi torikalla rait hásil goijjum de fikir ódde óile, asóle eto dol báñgar dikká lagedde, báñga noó. Ítarar moksód zodi ekkán ódde óile, hárami jinis inkam gorón no tákedde óile, hárami jinis óile hoziya don no tákedde óile, asóle beggúnor bútore ettefak ettehad asé, alhamdulillah. Allah añárar fuzziyani ókkolore, Allah e Kuranor mazé ettefak ettehad tákibolla hoói. Ettefak ettehad tákile Allaye emon rohámot borcíto goré, emon rohámot nazel goré, ze rohámotor sáyar tole táki one ekkumote jonnotor sartifiket loi duniyattú zai faribá, alhamdulillah. Allah añárar beggúnore ettefak ettehador sáte tákibolla, bou zamair dormiyane ettehad, maa bafor dormiyanor mazé ettehad, fuzziyainor dormiyanor mazé ettehad, imam muazzin ókkol, hótib ólor dormiyanor mazé, somazor manúic ókkolor dormiyanor mazé ettehad, zimmadar mamur ókkolor dilor mazé ettehad, tobligor zimmadar, tobligor mamur ókkolor dilor mazé ettehad, madrasar mudarris ókkolor dilor mazé ettehad, talebe elom ókkol, student ókkolor dilor mazé ettehad, fura somazor maincór bútore ettehad, ettefak Allah taala kayem goríyore, e duniyar zominottú fakka imandar boni, nizor rait nize hásil gorí duniyattú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar banda, siyakar, fotkar banda, onor cáhi dorbarot hát uthai meherbani gorí añára beggúnor somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Ai Allah, añárar maa baba, dada dadi, nana nani, hóor hóriya gena gocthí ókkol, zará kobor bacinda boinné, tará fottíkor koborore jonnotor bagan banai de Allah. Ai Allah, zará duniyar modde ziyata asé, tarare susto hayat, nek hayat dan gorí do Allah. Tará beggúnore Allah asmani bala, zomini balattún hefazot formaiyó Allah. Ai Allah, hás goríyore jonab Hafez Muhammad Ayaz sáheb Allah, ziyar waz fora kayem goijjé Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, itarar bái boinain ókkol zará duniyar modde ziyata asé Allah. Ai Allah, tará beggúnor hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ibar uggwá súço baiccá Allah. Ai Allah, duniyar zominor modde aiccé Allah, ei baiccáre nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ei baiccár hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, asmani bala, zomini balattún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, tarar bái boinain beggúnore asmani bala, zomini balattún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, itarar bái boinain ókkol zun hás gorí duwa bái bidecor mazé asé Allah, Jomil sóo Allah. Tará ze bebsa banijjor mazé Allah, ai Allah, tará ze inkamor rastar mazé, sóorir mazé asé, inor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Tarar maa babar sogira guná, kobira guná maf gorí diyo Allah. Ai Allah, añára zará hát tulli, zarar maa baf ziyata asé, maa babar sogira guná, kobira guná maf gorí diyo Allah. Waz fora diye de ibar bibir gunáre maf gorí diyo Allah. Ibar fuzziyaindore osuk bisukottún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, itar góror mazé zedún maiyafuain ókkol asé, somosto maiyafuain ókkol fordanocin banai diyo Allah. Eddur foijjonto maikor awaz zar. Beggún cóor ekkanor 40 lokko Rohingya musolmanor maiyafuain beggúnore one fordar sáte soloiya banai diyo Allah. Ai Allah, añárar maa boinain ókkol zune fordar sáte soler Allah, tarar amolor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Zará befordogi halotor mazé soler, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkol, Ai Allah, gór hára, bari hára, tor hára, zomin hára, beggún hára, ar zonor acár mazé zibon hára. Ai Allah, nizor asóli wotonot zaibólla za za zorurot asé, onor gaibi hozanattú bebosta gorí do Allah. Ai Allah, zará dec loibólla fikir gorér, matár gam meçit félar, nizor rokto diyóre zominore ronjito gorér Allah. Ai Allah, siyasot gorér, fikir gorér, mehénnot gorér, toluwar dóijje, ostor dóijje, sóhi torika loi nizor maa babar cehera no dekér, fuaindor bibi ólor cehera no dekér. Ai Allah, asóli woton loibólla zará sóhi torika loi fikir gorér Allah, tará beggúnor fikiror modé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, zará hát tuli bout kiyór maa baba, Arkanor zominottún awaz der fán lager, 3.5 hát maçir bútottu awaz der fán lager. Zei somosto maa baba, dada dadi, nana nani, hór hórir kobor, cukkurbar din jumar nomazor fore tarar koboror mikká sair, salam zanaiyóre dua gorí, sura telawot gorí aitám. Ai Allah, kurbainna ruzar somoi, idor somoi, ai Allah, Cobe Borat, Cobe Kodoror somoi, ai Allah, zarar koboror samne zaiyóre sura Yasin, sura Fatiha, Ayatul Kursi telawot goittám. Ai Allah, Arkanor zominottún, e Bangladecor zominottún 3.5 hát maçir bútottún awaz der fán lager Allah. Ó Allah, zedune maa hárai hát tuille, baf hárai hát tuille Allah. Hái Allah, góror bútore hoto maiyafua no zani maa boinain ól hát tuille, maa nai, baf nai, zamai nai, bou nai, hát tuille. Hái Allah, ziyar wastor usila loi tarar koboror jonnotor bagan banaiyo Allah. Ó Allah, aijja 9 bosór foijjonto Arkanor musolman ól gór no dekér, zomin no dekér, gas gusala no dekér, Arkanor batas no far. Hái Allah, hoñtte rasta kúlibo, honor asmani rastare kúli do Allah. Ai Allah, ziyar wastor usila banai 40 lokkó Rohingya musolman ólor amolor modde, hayator modde, rizikor modde borkot nosib gorí de Allah. Ai Allah, Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, hed mazi, said mazi, bolok mazi só, Ai Allah, Bangladecor musolman ól, zará Arkanor musolman ólore bukor bútore zaga diye, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, zará hát tuille, bout maa ókkol hát tuille, baf hát tuille, góror maze maiyafua zuan óiye. Ai Allah, zalem ókkole zoutuk tuwar diyanolla biyar hóros fucai no farer Allah. Ó Allah, zoutuk ledde zalem ólore one especial hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ze maar sokor faní felar, babar sokor faní felar, ei zalem to dóngco ói zaiboi. Ai Allah, ei zalemore hedayot nosib gorí diyóre, ei maa babare one somosto beggúnor bebosta gorí do Allah. Ai Allah, añárar bútore sur asé, dhahaito asé, zalemo asé, zenakur asé, cúdkur, zuakur, guckur asé. Ai Allah, tarfore onor dorbarot hát tuille, onor hátor ferot no diba.